For international fans, especially European fans, see you next year. Oh. At Sabaito BL, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. Hello and welcome to Sabaito BL, and thank you for coming back on the channel, Pearl and Peak. If somebody has not seen our previous interview before, I would like to ask you to introduce yourselves very shortly. Hi, I'm Peak. Hi, I'm Pearl. Yeah, thank you so much for coming back to the channel. Thank you for having us. Yeah, sure, of course. Last time we talked a bit about the series, and today we want to ask some more questions about you, about your career, about acting and stuff like that. Okay. But before we dive into the questions, I have a little game that I would like to play with you guys. So I will say a couple of statements, and then whatever comes to your head first, please tell me. What comes to your head first when I ask you to describe your co-star in one word? Rapid. Yes. One word for me. Yeah. Pearl. Wow. Our Pearl, Yeah. like Pearl Yeah. in the ocean. Okay. Then the next one habit or quirk about your co-star that the fans don't know about yet. เป็นคนกวน กวนเหมือนกัน เขารู้ว่าผมกวนอ่ะ เหรอ ของคุณอ่ะเขาไม่รู้ว่ากวน And the last one scene from the series Love in the Moonlight that when you think about makes you smile. ซีนที่กลับมาจากเลแล้วก็เจอแสงแก้ว ของผมนั่นจะเป็นซีนที่เจ้ายายรู้ความจริง แล้วทุกอย่างแบบคลี่คลายแล้วอะไรเงี้ย That is a very cute scene. I understand. But the project, the series is over now. When you think back to the project while filming, what is one memory that pops into your head? คิดถึงโมเมนต์ที่เราเวลาพักกองแล้วเราก็นั่งพูดคุยกันกับทุกคนนักแสดงทุกคนตอนกินข้าวตอนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้มีความสุขได้มาพูดถึงสิ่งที่เราคิดในซีนกัน ของผมก็เป็นตอนไปทะเล ตอนที่ต้องไปแบบอยู่ด้วยกัน 2-3 คืนนะแล้วก็ อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าพอคิดกลับไปไงคือเราผ่านความยากลำบากมาพร้อมกันถูกไหม ถูก พอคิดกลับไปมันก็แบบเฮ้ยเราผ่านมันมาได้แล้วเราก็ เหนียวแน่นขึ้น ใช่สนิทกันมากขึ้น I mean, it must always be fun to have a project and like finding new friends and nice people to work with. Right. So, yeah. So, Peak, you have been in the industry for quite a while. You started with Make It Right in 2016, and you also had your project that you directed in 2022. So we were wondering, how does it feel? Like, how is it different to work in front of the camera to like compared to working behind the camera? ในเรื่องแรก in the first series Make It Right ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆแล้วก็มีแต่ความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นแล้วพอเวลาผ่านไปมาทำco-directing ที่ physical therapy ใช่ไหมครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเป็นการพัฒนาสกิลตัวเองอีกด้านหนึ่งมากกว่าซึ่งผมก็รู้สึกว่าชอบทั้งคู่ถ้ามีโอกาสวันหนึ่งก็อยากจะกลับไปลองทำกำกับดูอีกอะไรเงี้ยครับ Was there anything that was particularly challenging of directing and co-directing and being behind the scenes kind of? At that time actually I was more like an acting coach because I know acting but I don't know directing so ความท้าทายมันก็คือผมต้องอธิบายในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจไปให้กับคนอื่นให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจเองด้วยอะไรเงี้ยครับ I mean, I feel like acting in general seems very difficult, and then trying to like explain it to other people, that seems like harder. Yeah, even harder. That is, yeah, true.
And then because you have been in the industry and you have like different experiences, how has it been for you, or like how have you seen the industry change over the last kind of a decade? Yeah, like for like 10 years. Mm. แก่มาก I didn't want to say that. I Sorry. feel old now because right now I'm 26. The first time I was 16. ผมคิดว่าวงการ BL เนี่ยมันเติบโตขึ้นมากๆจากตอนแรกที่เราเข้ามาซึ่งมันเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศซึ่งผมก็คิดว่ามันเจ๋งมากผมดีใจมากที่มีคนให้ความสนใจกับBL ของไทยมากขนาดนี้จนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้พบแฟนๆต่างประเทศทุกๆคนแล้วก็หวังว่าเราก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้เราก็จะมีแคตตาล็อกต่างๆเพิ่มขึ้นให้แฟนๆได้ดูมากขึ้นครับ I mean, I think I started watching Thai BL maybe like 3-ish years ago, and I feel especially like in the last year, Thai BL has a lot has changed in the sense of like what kind of stories have been told, how they are being told. So I cannot even imagine how it must be like 10 years before, and like how it's been growing and becoming more popular in Thailand and also abroad. So yeah. And then I have some questions for Pearl, because you have played in A Loss of Attraction before, and this is your second BL project. What were you most like surprised working on the set, or like working in your second project in a BL? อันดับแรกด้านการทำงานก็รู้สึกว่าก็เป็นการถ่ายละครปกติเราก็ไม่รู้สึกว่า BL มันจะถ่ายละครถ่ายกันแตกต่างยังไงก็รู้สึกว่าปกติแต่ที่รู้สึกเซอร์ไพรส์ก็คือหลังจากนั้นเป็นช่วงโปรโมทช่วงที่เราได้ออกไปเจอกับวงการ BL มากขึ้นเราเซอร์ไพรส์ที่ว่าวงการ BL มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอในไทยที่มีคู่ BL แบบเป็นร้อยคู่ก็ว่าได้เนาะที่เราก็เพิ่งจะได้ทำความรู้จักเพิ่งจะเคยได้ยินแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอุตสาหกรรมมันใหญ่มากมีงานมีรางวัลสำหรับ BL ก็เซอร์ไพรส์เรื่องนี้มากกว่าครับ in a good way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  Yeah, actually I was wondering because you have played in other series in like Horns, and I could imagine that BL fans are maybe a bit different to other Thai fans, if you can say that. Were you surprised how the fan culture might be a bit different between like Elacorn and Series Y? ก็ตอนละครปกติก็รู้สึกว่าแฟนไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่พอเป็น BL ก็รู้สึกว่าแฟนคลับเหมือนเขาให้การสนใจเยอะมากขึ้นแล้วก็ตามเรารวดเร็วมากขึ้นแต่ความรู้สึกว่าเขาแตกต่างกันไหมผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาแตกต่างกันแต่เขาอาจจะอินกับคาแรคเตอร์ในละครของเรามากYou have been starting working together, and as Peak has some more experience in the BL industry, Paul, was there anything that you learned from him while being on set or off set? Maybe during the promotion period as well? ก็เรื่องการทำงานผมก็เรียนรู้จากพีคที่จริงก็หลายอย่างเรื่องการทำสมาธิเรื่องซีนหนักๆของเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ที่จริงพีคไม่ได้เป็นคนบอกโดยตรงหรอกแต่ว่าเราก็แบบเราเห็นนะเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ซึมซับไปเรื่อยๆวิธีการทำงานอย่างไม่ว่าเราจะต่อบทกันหรืออะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆรับรู้ได้ปรึกษากันหลังกล้องที่ไม่ได้เป็นการถ่ายทำก็คือวิถีชีวิตประจำวันเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยครับก็เช่นยกตัวอย่างง่ายๆวิธีการวางตัววิธีการพูดหรืออย่างผมใส่เคสโทรศัพท์ไปเงี้ยผมก็ถามพี่ทำไมถอดเคสโทรศัพท์เวลาไปออกงานเขาบอกก็ไม่อยากให้คนเห็น
ว่าเราใช้เคสอะไรอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ดี เรียบๆดีชอบ เรียบๆดี ผมก็เลยใส่ อ้าว ก็เลยเอาออก ก็เลยเอาออก I see. But there's still probably learning from each other, learning together, also learning how to work together. Was there also something where you say like, oh, this really impressed me about the other while working or also doing your work now? I think when you have to work with someone like every day, you're gonna know each other more and more. That's the way we observe each other and support support each other in a good way. Like เหมือนสมมุติว่าเวลามีสักคนหนึ่งเหนื่อยอีกคนหนึ่งก็จะอัพขึ้นอีกคนหนึ่งก็จะ support อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่เรายังไม่สนิทด้วยนี่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจของเพร์ลครับ So it's impressed you that you learned so much about each other that you kind of know how you feel and if you need energy and how to boost the energy for each other? Yeah, like he's supportive. Pearl, do you also have something that you were impressed about? No, you have one? I have ขอเสริมนิดนึงที่พี่พูด อันนี้ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าบางทีแบบว่าสมมุติว่าวันไหนเราคนหนึ่งที่รู้สึกว่าหมดแรงแล้ววันนี้ไม่ไหวละอีกคนนึงก็จะแบบเฮ้ยเอาหน่อยนิดนึงหรือว่าสมมุติว่าผมบอกว่าไม่ไหวแล้ววันนี้หมดแรงพี่ก็จะบอกว่ามาแล้วพี่นำอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนพี่บอกหมดแรงผมก็บอกมาหามุกมาเล่นช่วยกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ส่วนอีกเรื่องนึงที่รู้สึกประทับใจก็คือพี่หมายถึงอาจจะออกงานมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะรู้ว่าประมาณไหนเหมาะสมประมาณไหนพอประมาณไหนดีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแค่นี้ก็ดูมีเสน่ห์แล้วแบบว่าแค่นี้ก็รู้สึกว่าประทับใจในความคิดเขาว่าเขาก็มีมุมความคิดที่หมายถึงว่าโตแล้วอะเราก็โตแล้วแหละที่จริงอะแต่บางทีเราก็นึกว่าเรายังเป็นเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยแต่พอเจอมุมชุดความคิดนึงเข้าไปก็รู้สึกว่าประทับใจที่เขาชุดความคิดเรามาได้ว่าแบบทำงานประมาณนี้โอเคละดึงสติกัน Yeah, I feel like if you work together that much, it's kind of important to like understand the other person and kind of get what helps with like getting the energy up if you're working and interacting with people. Yeah, we were talking about that Thai BL is growing and we have more fans also internationally. You have lots of fans out there who are supporting you. And I was wondering, maybe Pik, you can say that because you've been in the industry. I don't want to say it again. Yeah, you have so much experience, but maybe you can or have an idea how fans might have changed or like shaped how the industry is changing or how BL is seen in society, like how the fan club in Thailand or maybe also internationally has had an impact on how the industry is evolving as well. For me, movie or series has run by audiences. So the fans are the main point of it, the important part. So fan clubs I think is one of the most important part in the industry, and they move the industry in a good way, like in the long term, and we really appreciate for their existing, and we know that they can see us and we can see them too. Yeah. And since my first series till now, I think many fans are growing with us, and it's feel like I was grow with them.
they're my family or something. Mm-hmm. Yeah. It's been a couple of years, and I think we are all growing Right. as like a fan club and with you guys. Yeah. And as you are now getting more international fans as well, interested in the series and interested in you guys, was there maybe like an interaction online or maybe something that you have seen from international fans that you really liked or you felt touched by? คืออยากอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าสมัยแรกๆที่เข้าวงการมา Make It Right เนี่ยคือโซเชียลมันยังไม่ได้บูมมากขนาดนี้สมัยก่อน TikTok อาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำอาจจะยังแบบไม่แพร่หลายเนาะแล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็นแบบอินเทอร์แอคชั่นของแฟนๆเท่าไหร่อาจจะเห็นบ้างตามคอมเมนต์แต่สมัยเนี้ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าถึงกันง่ายมากขึ้นแล้วศิลปินเองหรือพวกเราเองเนี่ยก็สามารถมองเห็นแบบโพสต์หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆจากแฟนๆได้เรียลไทม์มากแล้วเป็นแฟนต่างประเทศด้วยซึ่งเราก็ได้เห็นแบบการตัดต่อวิดีโออยู่หลายอย่างที่แบบเขาตัดมาแล้วก็ใส่เป็นแบบซับไทเทิลของประเทศนั้นๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็มีแฟนๆเราที่อยู่แบบอีกฟากหนึ่งของโลกด้วยนะมันก็รู้สึกดีใจรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเห็นได้มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ I have to say I'm always very grateful when there are fans translating because I am working on my Thai, but it's still not there that I can understand everything. So if there are people translating, thank you guys. Yeah, thank you for your subtitle. Yes, it's very helpful. Pearl, do you also have something? Many things actually คือผมเห็นหลายอย่างทั้งเป็นภาษาที่เราพอจะอ่านออกพอจะรู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลยก็เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเขาตัดคลิปออกมาหรือว่าเขาทำอะไรออกมาแล้วมันรู้สึกน่ารักมากเราดูไปด้วยเราก็ยิ้มไปด้วยในหลายๆคลิปแล้วก็รู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณทุกคนรู้สึกว่ามันเจ๋งดีที่มีคนที่เราไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำแล้วเขาดูผลงานเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาสนิทสนมกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาทำคลิปออกมาเรารู้สึกเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอ่ะมันรู้สึกว่าเราเข้าถึงกันง่ายขึ้นแฮปปี้มากๆครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่นำพวกเราเข้าไปอยู่ในความทรงจำของพวกเขา There are some people that make really great ads, and it takes so much time to like get the scenes and prepare everything, put the subtitles. So I have the biggest respect for the people who like invest all their time and energy into making the clips so we can see them and we can enjoy them. So yeah. Then we are coming towards the end of the interview, and I'm gonna ask a bit of a philosophical question. So I was wondering, what do you think makes a BL meaningful besides like portraying the romance? ผมรู้สึกว่าที่ทำให้ซีรีส์ BL น่าสนใจขึ้นมานอกจากความรักแล้วคือปกติความรักที่เราคุ้นเคยกันในอดีตก็จะเป็นความรักแบบหญิงชายใช่ไหมแต่พอมี BL ขึ้นมาเป็นชายกับชายผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มาเจอกันเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันการกระทำหรือว่าความคิดคำพูดต่างๆที่เราสื่อถึงกันในฐานะคนรักมันก็ต่างกันกับผู้ชายกับผู้หญิงผมเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ดึงดูดให้คนสนใจในซีรีส์ Boys Love มากขึ้นบางความสัมพันธ์มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักผมรู้สึกว่ามันคนละแบบกับชายหญิงก็เลยอาจจะเป็นเสน่ห์อีกแบบที่ทำให้คนรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี้ยชอบในซีรีส์ BL It definitely is. It brings LGBTQ plus stories into like in society's norms that it's being normalized, which is very important. Yeah. Do you want to add on to that? Or? ผมก็คิดว่าเสน่ห์ของมันนะครับมันคือการตีแผ่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเพราะว่า
โลกเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ผู้ชายผู้หญิงเราก็ยังจะมี LGBTQ+ อืมแล้วทำไมคนเราถึงไม่อยากรู้เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นบ้างหรือว่าคนที่มีรสนิยมความชอบแบบนี้เพราะว่ามันก็คือความจริงที่เราเห็นเพื่อนเรามีเพื่อนเราที่เป็นเกย์อยู่แล้วเฮ้ยเราอยากจะเห็นบ้างว่าสตอรี่ชีวิตเขาเป็นยังไงซึ่งในสมัยก่อนมันไม่ได้มีการตีแผ่เรื่องแบบนี้เยอะเท่าไหร่พอมันเกิดขึ้นอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งใหม่ๆของโลกนี้ทุกคนก็เลยสนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรแล้วเสน่ห์ของมันก็คือความธรรมดาเนี่ยแหละเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายแล้วก็เราเคยเห็นกันมาอยู่แล้ว I mean, I'm very glad that BLs are becoming normalized and like a thing in Thai and also internationally because they portray a very important message of having LGBTQ plus people and that we are just normal people. Right. So, yeah, that is very nice that we have more acceptance everywhere. And then for the last question, before I let you go, is there anything that you can spoil for maybe future projects or something that is coming up for all the European fans that are watching right now? Okay. Me first. For international fans, especially European fans, see you next year. Oh, You will see Pearl and Peak like very soon. mm-hmm. Next year. Yeah, that's a spoil. I feel like that is a very big spoiler. I think he said anything we could say. Okay. Yeah, we're done. Anything we can say now. Okay, so we will have an eye on all the social media, so we will find out what's going on. Yeah, we'll be here. Very soon. Okay, that is very exciting. Thank you guys so much for being here and answering all the questions, telling us more about you, and we hope we see you soon again. Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.